Hidup ini adalah kesempatan Hidup ini untuk melayani Tuhan Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri Hidup ini hanya sementara Oh Tuhan pakailah hidupku Selagi aku masih kuat Bila saatnya nanti aku tak berdaya Hidup ini sudah jadi berkat Shalom. Tabi menyadi dalam Kristus. Seagi-agi kitai idup, kena meh peluang kitai muji lalu ngemesaika nama Allah Taala ti bekuasa atas langit serega, dunya enggau pengidup kitai mensia. Nya alai panggaika pengarap kitai nengah nama Tuhan Jesus Anak Allah Taala tunggal ti udah nyadi mensia ulih kuasa Roh Kudus lalu iya udah mati ketegal nyadi penebus kitai ti bedosa lalu anang limpang anang tendur. Kena meh saup, kena meh sampi atas nama Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kitai. Tentu kitai deka datai nengah jalai Iya nuju Apai ti di serega. Nya alai aram kitai besampi. Apai kami ti di serega. Terima kasih Tuhan laban pengasih Nuan udah nurun ke Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus nyadi pengelepas enggau penebus kami mensia. Terima kasih laban kami bisi penyaup diatu nya ti ngasuh kami nadai takut nadai rawan semua utai ti ngenusah tauka ngemedis kami. Ulih dilaban ngena kuasa, ngena ajih, ngena nama Tuhan Jesus ti kala idup. Lalu Iya mega penebus kami. Ari darah Iya ti kudus, Iya mungkur lalu ngelindung kami ari semua macham pemedis penyakit ke diatu lebih agi covid 19. Tuhan Jesus, baka Nuan ti udah ngeraika orang ti ngasaika medis dulu kelia, baka nya meh Nuan ngeraika semua orang ti sakit ke diatu ba hospital, ti nyengkaum serata dunya, semua orang di Malaysia, Sarawak, dini-dini endur sida iya ti arap ulih kuasa Nuan. Beri meh kami pengarap, beri meh kami pengelantang. Laban kami nadai andal ke chara bukai, nadai andal ke petara bukai. Kami mega besampi ke bala apai indai menyadi kami di menua. Ngambika sida iya tan dalam penguji. Tiap-tiap iku ati kami ti arap, kami ti pechaya ti nitihka Kristus. Tegu meh ati kami semampai ngemeran ke pengarap kami, ngetanka pengarap kami bala pengikut Kristus ti kudus. Laban kami lemi dalam penguji. Semina atas nama Nuan enggau darah Nuan ke ulih ngasuh kami kering, ngambi kami ulih napi semua ke ngachau pengidup kami. Apai kami ti di surga, setampa nama Nuan, penatai ke perintah Nuan di dunya baka di surga. Beri kami sehari tu numbas ke pemakai kami. Ampun ke penyalah kami, baka kami ngampun ke orang ti besalah ngelaban kami. Anang ngasuh kami kena puji, telepas kami ari semua penyai. Semua tu dipinta kami dalam nama Jesus Kristus Tuhan kami. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri Hidup ini hanya sementara. Aku masih kuat. Bila saatnya nanti aku tak berdaya, hidup ini sudah jadi berkat. Amin. Pengidup kitai udah jadi berkat enti kitai arap. Laban lantang orang ti arap lalu pechaya ke iya. Injil kitai sehari tu John 20 ayat 27. Udah nya ku iya bejaku enggau Thomas, Tegu abi telih tu enggau tunjuk nuan, lalu peda tapak jari aku. Udah nya unjurka jari nuan, lalu achuk abi telih rusuk aku. Badu agi kakang ati, lalu arap. Nya meh jaku Kristus meh nya lebuh bala nembiak iya kena arap ke nya iya. Lebuh sida ke meda tapak jari iya, ke agi bedau mengkang abi jari iya. Taja pia, sekeda nya bisi agi kakang. Lalu meh nya, peda ba John 20 ayat 28, ku Thomas nyaut iya, Tuhan aku, Allah Taala aku. Lalu ayat 29 Jesus mega bejaku nimbal iya, Kati nuan arap laban nuan meda aku? Nya alai lantang meh orang ti arapka aku, taja sida enda meda aku. Tu meh pemesai bungkur jaku Tuhan sehari tu. Lantang meh orang ti arap, taja enda meda aku. Pia mega menyadi. Semua orang ke udah nitihka iya, 12 iku murid iya, enggau orang ke udah meda iya, enda semua ke meda nya arap. Nya alai Jesus empu kala udah nyebut, kala udah madah, Enti kita udah meda aku, tentu kita udah meda Apai aku. Tang menyadi, ketegal nya mega bisi orang kena arap ke ngasuh Jesus Kristus endang udah disemayaka parai ba kayu regang, lalu genselan pengidup kitai ti bedosa ngena darah iya. Anang enggai ke nya, laban iya empu udah ngenselan kitai ngambika kitai kering, ngambi kitai ulih nitihka iya. Kitai nyadi orang Kristian patut gaga lalu lantang ati ketegal penebus. Udah sanggup meda pengidup iya empu digaga baka nya ketegal nebus dosa mensia. Nya alai, bekau jari enggau rusuk iya nya. Nya mega tanda iya angkat lalu sebedau iya niki pulai ke serega duduk ari sepiak kanan Apai iya. Laban janji iya deka datai baru ngabas chara orang ke agi idup enggau orang ke udah parai ila ba pengujung dunya. Nya alai menyadi, enti kitai arap enda tau enda pechaya lalu kerembai ke jaku Tuhan, titih ke jaku Iya, ukai semina ngerembai tang titih tunda kena gaya nya dalam pengidup kitai. Nya alai, lantang meh orang ti arapka Aku, taja sida enda meda Aku. Nya jaku Tuhan ke besai. Nyentuk belama-lama iya, jaku tu enda padam. Nya alai, ngarapka kitai sama mega lantang, taja pen kitai enda begempuru begulai hari Minggu ba gereja-gereja kudus di serata dunya. Tang, gereja nya tetap dalam ati kitai, iya nya gereja Kristus. Nya enda ulih diruntuhka. Nya enda ulih dipadamka dalam kitai nyadi orang Kristian. Amin. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini. hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti aku